Phung kaham jotono hingke taisa ani ketar video o ramsoko jotono no hingke rijai bo pranjak hingke yang ta kaisa rijai hingke sunani tui chomjak naidi ko sapan gora bai hingke yang selai bwsani bo bini moja rok chomjak hingke ang tabuk iko ri sui tongo selai bwsano muthui pai se lima suo diborsi wngna nai tongkha tabuk se ang ri suo bo phrujani ran no hingke sikang ang iko selai bwsani ri sui paigera bini ri rokla nyang nai se hinai hingke rijai to ang uskang sumani phan chumi mano mane kwchang kha hingke tamni hingke wati thapani bagi kwchangui tongkha hingke tabuk ke ang iko tui on khainani hini phaijak hingke ang iko yango nok kwcham phaisingo motor on khairokha hingke tabuk chwng iko yang nok biskango se chwng tukuo tamni ke ayango nok kwcham phaising tanki rok tongo ayango thangjakya yang nok biskango no chwng syntax rok ruwi iko yang no tui rok tuku wngkha ba hingke abose iko selai bwsa basawi rirokha ang ri si subaya ko abose basawi si rirokha hingke abose basa drop ni bagi bin baba bai tongna naiya hingke ang nokrao no bono tonwi rokha abose ang bai phainani naio haipano iko rijai kaisa si suna tongsibo tai to subai kha bin ri rok to hingke ang iko bahai ki rijai sunai de asuk hirik mano ang age phano kaisia proof phano ang nogo rijai suo atike no ge atei sukangke ko asukma jagao toni rkangke tui sokorjak hangke herengi thaya deba hangke e atike no ang suo rijai ge abse selai bwsa ko khnaya yang thango hingke tai bin baba bai tongna naiya phungo buja khabla bo bin baba no waro hnai bukugo buman bagi kap kha phungo hangke atinggi tapki bin baba bai tongna naiya hingke daidam khaina bai ko nokhrao toni no nahari simi bono tongai ko ri sui ma tongjao abose ang bai phaina naio yango tui thungna bagui hingke angki yango ri sui si payang tong bokhe tui thungnani kongrai rok tongkha haino se borok khe kusik kwjang jaya cherai bwsarok hingke asike umai jago borok khe tui thungnani mangse kisa thanda jora haikhe hingke abor ki kwchang jaga ni cherai bwsa tabo ki kwchang jaigya tui thungnani naio tui nukha hingke angki yang rijai sui paire yang tong hingke ang tabuk ke iko rijai sui paikha hingke tabuk ke iko tui rok sokoroi kisa herengkha ba phrannani hinui iko tabuk ke phrannani thangjak ang iko naidi bahai ke phrankha tabuk ke kisa herengkha hingke ba hingke yang phranma jagao bo box sawi mankha asuk hirikliya hingke naidi iko ang bahai ki rijai su hingke ang nogo bo je rijai tongmani age bo kaisa proof phano ang subaio atike no hingke tabuk bo ang nogo thangkha hingke atike no sui karo hingke uskango bo ang nogo tongphuru jotono sui karbaikha hingke tabuk yang nogo phaiye bo iko sui paikha ang rijai taklai bosorni iko bosor bajano rijai sua ang rijai sui hangke aramse nangjakya ang haduri hai wngjago dawai tonjak phano bini packet rogo dai tonjak phano ang suiasa chumiya hingke sabo rijai suna muchungui suimaya paya hirikjak wngni tong hingke naidi ko ang haike sudi ang haike sukangke asuk lengya iko otakhe sudi rijai ko jekono mandei phano toni rodi tui kisa sokorloi herengkha hingke approve randi naidi ang atike phran phana to isa sufio kagya hai ma tongo hingke ba ang iko yango phran ma jaga bo to isa pipe na haroi tui rui ko sui tongphio hingke iko ani khumrok khring tongbaikha barna nai tongkha tabuk ke iko sari wngkha charta haitam kha hingke ang swraina diboni mairok charwui tui rok tukurui muthui paiye hingke ani khumrok hamyang tongbaikha hingke iko tabuk ke ang iko obo ke dibono no box sairobaikha yango kuchuko tamni hingke oro ke satung nangnai taisa yang hao hingke asuk nangya satung nangke se baro hingke iko ang oboro kai robai phika toisa hingke iko agi kaima rok hamyang tongbaikha hingke ang aborong toisa kaina hingke yang sar bo happy tongkha ri buro jayako hingke serai bo basanani kiriwo hingke iko agini kasamna khibuwi iko toisa ang kwtar kai rifika khumrok bo।
Selebesa thui phano bin roge matonya hanya nok ni samung paile ya iko khumrok hamyang tongbai kha prong no khumrok to isa katar khai kai matong pio hingke ang ageo to taibo serai nya pro taibo khum kabang matong mani hingke tau kha sigang serai tongman bagai jotono khai maria hingke iko berai rogui tongbai kha nei soman ke rawi khi bai kha borong no bo hingke hingkuna bo khumbari tongo bufang kotoma khai hingke iko taro khojak sar habi tongkha hingke naidi gani khumno song tongbai kha nogo kwrwini hingke tini bagi video aswngno.